Палестина сӑвӑҫне тата ҫыравҫине Махмуд Дарвиша халалласа Шупашкарти Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Унта араб ҫӗршывӗнчен Чӑваш Ене вӗренме килнӗ студентсемпе пӗрлех Мари Эл тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Ҫапла чӑваш юрри-ташшипе, ҫӑкӑр-тӑварӗпе кӗтсе илчӗҫ хӑнасене Шупашкарти Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче. Икӗ кӳршӗллӗ республикӑри пултаруллӑ ҫынсене тата ют ҫӗршыв студенчӗсене пӗрле пухаканӗ Махмуд Дарвиш ҫыравҫӑ. Хӑнасемпе ентешсем 19 ҫултах сӑвӑсен пӗрремӗш пуххине кӑларнӑ авторӑн пултарулӑхне тишкерчӗҫ. Унӑн йӗркисене 78 чӗлхепе куҫарнӑ. Ку ӗҫе чӑвашсен халӑх поэчӗ Юрий Сементер пурнӑҫланӑ. Пухӑннисем тӗнчипе палӑрнӑ автор 1983-мӗш ҫулта халӑхсен хушшинчи тӑнӑҫлӑха ҫирӗплетесси пирки калакан Ленин премийӗн лауреачӗ пулса тӑнине аса илчӗҫ. Эрих Мария Ремарк ячӗллӗ тӗнче премийӗн лауреачӗ те пулнӑ Махмуд Дарвиш. 11 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫыравҫӑ хайлавӗсенче хӑйӗн ҫӗршывӗн пурнӑҫне, Палестин халӑхӗн нуши-тертне, тӑнӑҫ пурнӑҫ патне ӑнтӑлмаллине ҫутатнӑ. لو لم أكن من هناك لدربت قلبي على أن يربي هناك غزال الكناية. Вӑхӑта та, политикӑна та пӑхмасӑр халӑхӑн пӗрле пулмалла. Пӗр-пӗрин культурине хисеплемелле, тӗнчери тӑнӑҫлӑхшӑн кар тӑмалла. Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче пухӑннисем ҫакна палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.